Subrah Jisu Kristo nang bai jotano haini hai lamsogo tini Bible serang monggo gatini haini hai जों जरा मा फैखाबा बायदि गायदिनि ककथाय no जों सोलोंलायमानि बोखाक थांलायानो दिनै जों वानसक लायानो फोरोंमोंनि no फोरोंमोंनि बिजाब no तैयै बायदि जों थांलायानो फोरोंमों chapter 3 verse 5 to 10 ang kisa kolok poriwana ang porinay फोरोंमों chapter 3 verse 5 to 10 Bekharu sugui subra yungno poito klaidi teinini sak simao bekhata beradi bebagono nung bono beskango tondi hake bo nini lama rokno keplen klainai sakno sirai hnei ta nugdi subra yungno kiridi tei hamyani kipildi abo nini besakno kaham klainai tei nini bekrengno ragrunai subra yungno nini manei kaham kuk bai tei bebak nini thaisukang rok bai borom klaidi hake nini mayam nok mai bai keplung ungnai tei nini anggur butui keplung ungma barase beglaiui klainai o elemba porimani bising tei kaito jono totalke hamare klaiten geseng ro no tui no जों wansok lain oro जों nugo especially verse 7 no sakni sima no tuyui tesa poripigana verse 7 sakno sinai hnei tanukdi subra yungno kiridi tei hamyani kipudi kubui ke mane kaha ke जों omo kai interpret kai thangai one ke omo hai si klainai sak sakni mane sak masuk ta sijak di sak simao sakno ta rengjak di abo जों Raja Solomon boni besarokno kaito no poito chathung teibo kubui no sithung hnei boni besarokno फोरोंमानि जों kaito no si bisasa thai kaito no si phui khlai thai kaito ni simao si sakno berawi tongthai osi aso sijaknai je borok sakni sakno sijak ngo ba sakni mokolo sakno gyan tongjago bo kaito no kiriya ngo toni kaito no kiriya ng male ang simano torjaknai ang rungmano torjaknai ani phanno torjaknai ani rang puijono no tuangnai phui ungjaknai ani bagai kaito no bu sak nangya kaito no sak nangya kaito no poito thangya ba kaito no trust kaya ketama ang borok sak no je nangmani sungsani bagi je nangmani ani orono tongo ani ro kringe jang kaito no sanani haibla ani ro kringe jang buino sanani mane kaito no sanani ani ro no bebak tong gun gyan rang puisa simung bebang tong ani bagina oro sawo फोरोंनांगौ sawo sak no sinai hnei ba sakni mokolo sak no sijak hnei ta nadi ba sijak ta ungdi sak sijak rengjak ta ungdi kaito no se kiridi tei hayani
kuduldi, kuduldi. sak-sakni sak-sak giyan rengjak ba sijak mane tama. Nung bujimani ba nini wansok mani jottoni sai jakugo. Nung jottoni sai sikugo. Ba nini wansok mani no jasok jak ba tei nono kari tei koi sinai kiri. Mane sak-sak no sak-sakni uporono borsa khai tongmani. Ang different saka ang nungsa nangya ani bebang no tongo. Kaitor mane koi mungsa koi sani thani ang mungsa nangya. Omo hai borok no kaitor chuba maya. Je kaitor chuba yang ke sing kaitor ni khayok ma ke sing kaitor ni khayok ma kari sing mungsa kriya. Ani langma tini tongo khanai kri. Ang je rangma nai tongo bo kaitor romani. Kenapa thagi mana? Tahu kan thagi mana? 1 menit bisingo kan thagi mana? Piawa sak-sak sijak rengjak bongke kaitor no samang nangjagi. Ngomongka tumanai kungsuk mani kaisa sign. Bible hai hini sao omahai ke je borok sak-sak no sijak ba sak ni mokolo sak no gereng engjak nai borok bo butwa. Proverbs chapter 12 verse 15 no sing nailiwan padi. Proverbs chapter 12 verse 15. Proverbs chapter 12 verse 15. Ang poriwana butwa bo bini sak-sak ni lamano soi engjago. Tamoke sian kerengke kok bitino khanao. Or hai ni sao butwa bo bini sak-sak ni lamano soi engjago. Hani bagi te buino nangjagya bui samano bo khunju kaya dorkar nangjagya ani lama ang. Ya tomoni bagai kaitor sa sak-sak rengjak sijak nai borok butwa. Tebo kaitor hai ni sao mane sak-sak rengjak sijak ta engjak. Tomoni hamale kaitor ni warning rojak tong. Tomoni mane sini kahani bagi ni sak-sak no sijak langke kaitor ni kaitor rona musukbu nung bono naya. Kaitor romano nung yasak maya nung accept khlai maya. Tabuk nung rengjak ni koisa nono phurung maya. Nung rengya phano saksa no rengjak ka klang koisa nono phurung maya. Nini gri phano nung tongwo nini bukhawa tongla koisa nono romaya. Nung mai okhui phano okhuya ni jang ke nono suba saro manai. Koisa saro maya. Gebohai borok ni bagai sak-sak no sijak rengjak rok ni bagai belai kena jora haya naisingri tong. Hani bagai Bible sawo Bible sawo जों थांनायानो Isaiah 55 Isaiah 5 verse 21. Isaiah 5 21 आरो नायके जों लोगो बाइबल तमासा आं परवानो verse 21 और हायनि साव sak-sak sian गोनां हनै वानसुक नायरक ते sak-sak no गोरों हनै नुक नायरक borok bati nangthung. Chamaisa sak-sak no
सिनाय गियान गोनां सियान गोनां सिनाय गोरों होनै नुबनाय रक बरक स्राय मोनांजाक बाति नांजाक माने स्राय मोनांजाक मोनसे काइटनि वार्निं स काइटर सामानि ककनो जों वानसगै रियलाइज खालायनानै लानाय दै गोबां मोनाव माहाय दङ जे साकजोंनो सिजाक रोंजाक रोंजाक नायरंनो फोरोंमाया बर'नि बागै दै तारमाने बर'नो फोरोंमाने लामा गोरै जे गियान गोरै रकनो हकले फोरोङै तिसाय माने गियान रमानो माने पियाबा जे रों sak sak रों सिया हायबानो साकसोनो सिजाक माने eng tongmaro ke जों दै हयसे दै बर'नो फोरोंमाया आवनो प्रभाबसाव प्रभाब chapter 26 verse 12 फाय थांनायावनो Proverbs 26 verse 12 आं फरायबानो नों sak sakनि मकल' सिमि सियान गोनां ओंजाक नायनो दानुखा बरकनि स्लाइले बुटवास सासे हामकुगो kok borok onke asuk srai India English onke omahay do you see a person wise in their own eyes there's more hope for a fool than for them there is more hope for a fool than for them माने जे सिया रकनि बागै आसा दंकुगो hope दंकुगो तारमाने मतलब सिया रकनो के फोरोंमानो साके बरक रोंग्रोय मानो हायबानो sak sakनो सिनाय नै वान सकनाय रकनो हकले नों बरनो फोरोंमाया हायनि बागै बरकनि आसा गोरै हायनि बागै जों काइटनि थानि गिफिलना नांनाय जों काइटनि थानि गिफिलिया हंके जों जोंनि लामा जोंनि सिमंगनो जों तरजागै दंनाय आरो न थांनो नांनाय हंके आबंका सकोमर जोंनो सकोमर खिबिनाय हायनि बागै John chapter 9 verse 39 to 41 जरा जों नायखांके जिसु ख्रिस्ट तमाइसा आरो हायनि सायाव आं असंसाराव फायमान इंखा बरक रकनो बुस्थुमानि बागै जे बरक नुग्या रक बरक नुग्रवानि बागै के जे नुगजाक रंके बरक नुग्या नाय देबो जिसु हायनि सायाव दाव अमननो फारिसाय रकनो निरो नुग्या हंके सुंसक खालाया ओंखामो निरो नुगजाक मानि बागैनो सुंसक खालायखा निरो साकसानो सावो जों नुगजाक हायनि बागैनो निरो सुंसक खालाय के सुंसक निरो लगैनो दंनाय हायनि सायाव तमने मले बरक आब्रो रको जों नुगु मकल काना रकनो फियक माने हायबानो तबक bo nukjak nukya to tisi nukjak gobono bahige phiyok rok mansina kaitoni kharyok ma sebarok ma kaitoni kharyok mano je borok koinini je borok koinini khe tongnai borok se kaitoni kharyok mano je sak sak sijak ringjak ni tongnai bono bahige romasinai Jacob chapter 4 verse 6 o sawo bon je borok koinini bon kharyokma no mano je kongsuknai borok no hokhe kaitor borok kaitor borok no kebengo nisa je borok butua borok borongka saksama sijak rengjak gete butuani tongmungtabu borok kaitorni tonai kaitorni lamano borok butua hai ingjau je kaitorni lama hingnai rokno
butuwa ungjau hani bagai 1 Corinthians chapter 1 verse 18 no sawo cross ni kokrok no hongke borok butuwa singjago sebaro komor nairo phiaba chini bagai hingke Paul hai hinai sawo chini bagai hingke u cross si phan actually Jisu Christ thibani boni bagai no jengbo thangjago ge chini bagai bono phan phiaba je komor nairok ni bagai ke abo wngkha butuwa kaitoni bagai samung tangmani bo butuwa kaitoni bagai samung beba sacrifice khlaimani bo butuwa angjak sinai borok kaitoni lama no ke borok butuwani tongmung ungjak phiaba jong Bible nugo Isaiah 55 verse 8 by 9 no jong porini khangke Bible hai ni saw ani wasok mung bai nero ni wasok mung le belai ferlaisa ani wasok mani ka belai nero se kuchuk no khabai ha hai ke kaitor ni wasok ma bai chini wasok ma no jong sulmaya jorai besate te bai buma bufa ni wasok mung ek maya apsa tabo 1 বছর 2 বছর boroni wasok mung bai chini wasok mung ek maya omahaina kaitor ni wasok mung ka chini wasok mung sai belai kuchuk ge o sungsaro Bible ni mote kaitam category butuwa tong bomahai dolsa hangke omahai borok immoral foolish mane sungsaro tongthok jathok enjoy khai enjoyment ok nongoi chawi besakni tongthok bilasita waijalai kha bono sungsaro mohai kwa mon nugo haire omahai kaisa dong phiaba salsa borok morkeo musai ma tongui nai haire tei kaisa hangke tei dolsa hangke rang puisa gari gura nok hook obono beba tei kaitor puitur nangjakya bo omohai butuwa tei dolsa hangke siwi tongui bo borok jugal maya mane ready ingya sirtui ni borok sile si tongo haibana tiyar ingjakya tiyar ingya omohai butuwa kaitam butuwa kaisa hangke waijau sungsare tongmungo tui waijawi hakene o tau cinema roko jeng nugo actor rok borno celebrities mane jeng nugo omohai waibse kaglai seba bai nalai tabok kaijagui bo tonglai liya manai hai thasake tonglai kha okay bisasek tonglai chajak lai liya tei slai na lai philang obokai nge tei dolsa ke rang puisa no naitugui no kaito no naituk maya tei dolsa ke Jisu Kristo tongo kaito tongo Jisu Kristo phaipinai ni Bible rok pori sirtui no boro sifano sak no tiyar ingya boro bo giyan kri mane butuwa na hede probab sam lob mung 14 verse 1 no tumaisa butuwa ro kha bising kaitor kri hono ge kaitor kri homa bai borok tuma haini bagino sak no hayawo kiklai tongroyu kaitor si kri hinge haya khlaibo kaha khlaibo haya khlaibo mane mungsa bezwa kri kaha khlaibo mungsa lap kri haya khlaibo mungsa bezwa kri borok ni mate hani bagai borok samang kaha khlaiya Sodom Gomora tomani bagai sokomai kibijaka tomani male tongthok jathok waijalai mani bagai haibla sing nugo Genesis chapter 18 verse 20 ho sing nugo tomani bagai Sodom Gomora no kaitor sokomana ni naikha tomani hole aroni sungsok belai kana torkha spread engkha toma sungsok waijalai mani
वाइजालाय माने sak motok tui tonglai mani hai bagai Bible sawo 1 Corinthians chapter 6 verse 18 ot maisa aroni waija ware mane sina chuta mani aroni kharna naidi kokborgo tmaisa naigrana 1 Corinthians chapter 6 verse 18 1 Corinthians chapter 6 verse 18 nailewna kisa 1 Corinthians chapter 6 verse 18 ang poribona nirok Bible nai tongkhe nirok porinai mana buitala tongmungno kibidi tei sungsok khlaima rok abo borok ni bwsago bujagia tamoke buitala nai borok bo bini bwsakno sungsogo kiklayo okay bujiya phanang nai kokbro kisa bujibani kosto buitala aroni khardi buitala mani aroni kharani naidi tei sungsok o sungsani kwbangma sungsok podre po sungsok abo bwsakni phataro phia buitali ingmani sungsok ke bwsak bisingo bwsak bai sungsok khaimani bwsak bisingon tongrugo ba bwsak bai sungsok tabukno buitala mane chala bwrwi waijala kya o bwsak bai na sungsok tei omongke tei oino sungsok ke bwsakni phataro bisa ge o sungsok no kaito naisrejak ge o omohai borok butwa ani bagai borok kaito no kiriya ge tei kaisa tei dolsa angke rang puisa sungsani tmanai rang puisa gari gura nokhu obono simino wansuk tei borok kaito no tui wansuk dani tui jeng nugu Luke chapter 12 ganangsa ni rungthoma butwa ganangsa ni rungthoma botoma jeng nugu bo Bible sawo bo rang ajekha mai rakha mai gulawo dakha nge tagle ungsokha apro kaitor saka tini nini je tongmani tini nini langma ba tini nini langma chokha ke nangkha ke nini je tongmani rok no subani ngnai tomang khlainai tomang ngnai जों haino kisa porinai laisino nirok bujiwano Luke chapter 12 Luke chapter 12 Luke chapter 12 13 ni sini ang poribana luku kok bokrogo tongo gnang bepota ni rungthoma luku bising ni khoroksa jisuno hai hnai saka hodakra apa klangmani sompoti ani bantano rudi hnai ani takuk rokno sadi jisu hai hnai saka takuk norok ni bus thumna bagai eba norok ni sompoti banta kherna bagai sabo ano chongkhaba hake bo lukuno hai hnai saka sijawi tongdi podre pod khamai mungrok bai huske tongdi tamne henke ganang phano ang ungthung rangri bai simi borok kahamke tongwi maya jisu apro arun rungthomano borok no saka ganang khoroksa tongmani bini khetok belai ke mai hamkha hake bo hai hnai wansuka asuk mai kwbangma tongnani jaga sekrui ang tabuk tamu khlainai bo kha bising hai hnai saka ang samung mungsa tangsiwana mai tonma norokno subaiwi kotor khe tangphirwana arono a mai bai asuk manino tonana apro ang kha bising hai hnai sawana talika kaham sa bisi kwbang mani bagai manai kwbangma tisawi narokha lengla tutui
tabuk bisogui bisisogui sadi nungdi tongthokdi yangle kaitor bono hai hini saka bepotarsa tini horono nung ma thiyana asuk tisawi narak ma manai rok apruke sabo mannai jisu hai nei sawi kok muthaka kaitor ni thani genang ungyawi sak ni bagui rangmai khatiwi tonnai borok bose genang hai naro जों नुखा bo toma bo khlaisinai pal malia aibono bo sungsani bagui kaisa wansuk ani bagui kaitoni thani se khatidi nejo nge Matthew chapter 16 verse 26 ot maisa sungsani bebag no manui ba toma khlainai nini phola kama khake da tongmaro biang sogina nini phola bor sogina ani bagui o sungsar o simi wa sognai rang puisa jaga sompoti rokno wan soknai borok butuwa gete kaisa angke tigar ungjagia butuwa obo hai borok butongo to tinta group tongo butuwa ang saka pilano geseng जों बोरै chisa बोरै rokni kok जों nugo 10 virgin Matthew 25 ni onai khan nuknai aro toma borok kaijangnai sa no naisinglai toimani khorok ba angke thok tuija te khorok ba angke thok tuija ge thok tuija ge rok mane tambo phola kathar krei borong borok thok angke phola kathar no bujok mane ge borok mane borok kubu ke muthang jagi ge hordi poro jepro kina katal ba kaijaknai sarok phailayo apro ke borok sisawi sila sisa laika lembo tongo kopi bo tongo haibana thok krei ni bagui जों romalia enga borok sangkha जोंनो thok rodi himborong logerong जोंनो kisa rok radi norok norok ke जों tomang sinai enga borok painani thangsani dogar bondong pai ge mane omobo जों saimano phola katha ani tongpan ang bhino bagmaya jani ja salvation mutangjak manibo जों koisano bagmaya obo jani jarsi ge uloke kaitor borok kipil phaibro ke tumai saka kaijangnai sarok जों norno si sini thangdi ge omohai nowa ni jorabo जों omohai nugo nowa watui phainingkha hani sapro koisa haya piyaba jepro dogar bondo khaikya rungni dogar bondo khaikya apronke phaibikya जोंनो phiyok sidi जोंनो haro sidi koisa hamalia theibaikya ge omohaino jisu kristo phaibro borok jisu kristo phaibro borok klangjagya nai sidutino borok tiar ingya mane kaitoni kokno borok khunju kai khanaya wansogui naya kaitoni korno bukharoi naya hani bagui borok buthangjagui maya जों siya jisu kristo bofro phaino hani bagui जों tiar ngani nangai pila tiar ngani bagui tamabu tiar ngani bagui boni kokno khuju kai chomai khana nangnai poito phayo khanama bai kaitoni kokno khanama bai nikese khuju kai chomai khana nangnai khuju kai chomai khana khake kaito bukhabai जोंनो khana khake chini bukhao boni kok thai hapai hakene जों mutangjagui mana ke mutangjak mabaina जों tiar ngui mana ge je budwarokni tongmung जों bible no borok sao kaitor krei mangke kaitor krei hingka ko je khushi je musungtui tongkha hani bagine borok rok tuma je musungtui tongkha keseno hingka ba yakung kafe tongrokha butarnai ke butarkha rep khainai ke khaikya nijini khushi mane je musungtui khai te wansokli chok nungkha lama budap ke klai tongkha
Naga bini manai haya khaibo bukha mungsa nang ungjaglia. Omhai borokni tongmung butuarok. Kaito krui ni borok butuarok. Gati kaisa Bible ni mote butuarok gitma sui hai borok sui kebatuyo ke kipuli chakui ma hai borok kebatuyo no hai thangpui mane sungsok khlayo aro no teha thangpui aro ni kipulia mane repent india salai jagya Proverbs 26 verse 11 no sawo sui kebatuyo thang ma hai borok aro no thangi chaipi nisa gati kaisa ke Proverbs chapter 14 verse 15 no chungnugo borok je pano no poito chao mane je bui satui na je pano naw tabugroni kwangma Christian tongo that amakai tor hi phungnai phaibo bisasakha yang hai nei phola gathar nei saibo bisasakha hai inglai tongna ha phu nei saibo bisasakha mane Christian bisin kwangma Jisu nei sakha kene bisasakha hai te jasai khai runglia okay butuarok ni tongmung te kaisa borok mane bui bai buini phurungmani rokno borok samung nangjagya buma bufa tabugroni buma bufa busano phurungna naiwe borok u phurungmano nangjagya ba naya Bible sawo full despise instruction okay te kaisa butuarok ni tongmung te kaisa tama nukja borok buma bufa no kostoro buma bufa no mane dukhoro bahike koknaya yang thangai tama haya khairu hai podre pod khairu ga buma bufa no lasimung ro dukhoro kostoro omono butwa sani tongmo getabo nung Christian hingle goseu hai phono yang temang khaire kya tabo sikla rok ga lam biang kajaya wena bohok tolai pha tongkha omo hai podre pod ngia deba tabo ge chok nung wi phono lama guri tongkha okay kai to ne bukha tamang na apro tabo omono butwarok ni tongmo ga bahai ke sing hus ganang ngnai hus ganang ngone ke Proverbs chapter 1 verse 7 sawo kai to no kirima ni se simung ni puila gese kai to no kiriwani nangnai je kai to no kirnai borok bo haya khlaimai je kai to no kirnai borok bo kai to ni kokno naya ngri tongai maya gechung kai to ni kok kai to no kiri nani chengkhang kono no chung sian ganang ngsinai kai to ni mokolok sian ganang moni chengsinai the Bible hai ni sawo Jacob chapter 3 verse 5 sawo je borok simung sia ngi tongkhang ke bo kai to no samthung naisa जों नुगो जेफ्रो जिसु ख्रिस्ट कालबारि क्रुसाव थैयो बनि देब्रा याग्रा दाकाय द्रक बो क्रुसाव रजाक पुइला के बरक नैनो जिसु ख्रिस्ट न बेंगक लायै हंलायै पद्रे पद खंलाय दं गोबो गोबैनो कायतनि साजला हंके अंखावै फायसिदि जों नमो थांदि नों साकसाबो थांसिदि nini life no gunung matang sidi sung no matang di amai ke muni laiwe bengok lai tong ai por serasa ni pore Bible sawo khoroksa ukunu ni bising khoroksa kai tan kirina chengkha hani bagai ni pore ni mana Luke chapter 23 verse 40 ni 43 jora hani bagai bo hona ni chengkha jungle jini sungsok ni bagai se jung sungsok busu khlai ka boni bagai se jung omai ke kosto satok jagai ba
punishment mawi dong bole mungsa khaya khlaimani bo kwrwi sungsok khlaimani bo kwrwi bini sungsokni bagwi je haying dong nang kaitono kiriya de ani boni loge no bosak nang kaitono kiriya de tarmane no bo kaitono kirinan chengkha ani bagay boni loge no nang kaitono kiriya de honai mana nang paitha oke bosaka subrai kiri mani bagay ne bo nuknani chengkha gyan mawani chengkha jisu sebabu bo siwani chengkha nke jisu no bo sisoka omo kaitor ni sajla Kristo no ani bagay bosaka nang nini ha sopai pro ano muito khlaijari probu ga apro bo hai ni sawo jisu Kristo saka tinino nang angoi baksa paradise sogwine ge omo hai keno bo mu thangjaka ani bagay je kaitono kirinai borok bose puila sakang sian mawon ge kait jotono kaiton hamari klaiten tini asuk jorano ge jeng sian sak no sijak nai ro borok kaitoni lamao phainai kaitoni thani sak no sia ngake se kaitor o borok no phurungui mano ge kaitoni sak no sijak mane no sak no kungchuk kaitono nangjak ge phaidi tini orono pailaisina jotono no